yavrusun, bak miyavlattın illa ki beni. Gel Yağmur gel. Ay hadi beni sev biraz. Asya abla seni çok özledim. İlk önce biraz seni Çok da sıkıştın mı? Ah, kafam yapma dur. Pamuğa gidelim. Pamuğa gidelim. Asya abla nereye gidiyorsun? Gel. Oh Asya abla dikkat et. Oynamak mı? Ya Asya abla bir seviyorsun bir kaçıyorsun. Anlamadım seni. Asya abla buraya gel. Pamuk arıyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Ben buradayım, Yağmur burada, arkana dön bak. Pamuk yok, ben varım. Burada da yok. Neyse söyleyeyim, çardağın orada sandalyenin üzerinde yatıyor. Evet, tam da orada. Akşama kadar o sandalyenin üzerinde miskin yatıyor. Sen benimle oynasana Asya abla. Uykusundan uyanmış benim meleğim. Asya abla bak tren geçiyor. Sana diyorum. Tren geçecek birazdan, bakar mısın? Kime söylüyorum ya? Of. Asya abla tren geçiyor, bakar mısın? Aa, sapsarı. Çok güzel bir tren. Çok gürültü yapıyor değil mi? Ay canına. Yağmur. Pamuk oturduğu sandalye. Sandalyeye hemen çıkıyorum Asya abla. Senin dediğin her şeyi yaparım. Pamuk. Tamam. Ya aferin. Böyle çalıştım. Niye ona yer vermedin? Senin dediklerini her zaman yaparım. Yağmur. Ne yapıyorsun? Yağmur da gelsin sandalyeyi. Hayır, ben sandalyeye çıkmak istemiyorum. Ya Asya abla, nereden buldun bunu? Onu yakalamak istiyorum. Gel buraya, gel diyorum sana. Yakaladım. Ay Allah, kaçtı. Şimdi yakaladım. Kaçma, gel buraya. Asya abla çekme şunu ya, biraz oynayayım, izin ver de. Aa, gel buraya. Gel buraya dedim sana. Oynamayacağım işte. Hah, yakaladım. Aa, yakaladım. Yakaladım işte, gel buraya. Aa, biraz oynayayım, izin ver de lütfen. Oh, yakaladım. Beni rahat bırak, uyumak istiyorum. Aa, o da ne? Ver oynayayım biraz. Bu ne ya? Pembe, Allah Allah. Çok ilginç. Ver şunu ya. Ver diyorum sana. Yakaladım.
Hı? Yağmurlu var. Ver ya, ver oynamak istiyorum, ver. Evet. Aa, çok zevkliymiş ya. Baba yağmur. Yakaladım işte. Yağmur çık. Çık yağmur çık. Ben de oynamak istiyorum. Çıkartamadım ben. Tamam ya, ben gidiyorum, siz oynayın. Ya sen neden? Yakaladım şimdi. Asya abla, bize oyun oynattığın için sana çok teşekkür ederiz. Seni çok seviyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz Asya ablacığım.